Ya udah. Ya. Gimana, Bang? Terusin nih, Bang. Terusin. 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 Tambahin 200. Iya. Lu main beneran lo. Golok gue lu colong. Ini baru katanya golok lu. Ntar pacar lu gue ambil. Pacar lu diambil, udah tau pacar lu laki. Waduh. Tadi latihan nggak pakai gini-gini. Lu beneran banget lu. Lu pelan-pelan dong. Gini-gini kan gua abang lu juga. Apa dole kalau mau warisan mah. Ini adalah salah satu syarat di palang pintu, Bang. Tradisi, Bang. Bener. Salah satu syarat di palang pintu yaitu ini, ngejatuhin sama raja orangnya. Dia mau tugas lagi nyapu jalanan. PPS. PPU Jakarta Barat ada Bang. Ya. Gua kalau wajar. Kenapa? Gua belum makan. Ntar lu nambah di dalam ya. Tuh gimana, Bang? Daguan-daguan abang udah jatuh.